Садагъаны гьакъындан айтайым башлап. Садагъаны бар, бирге берген заманда 10 савап бола. Бир бай гишиге берсе, гьажатлы турумда, бир муъмин садагъа этип берсе, сен ону савапсыз къалмай. 10 савап бола. Бир сокъур, сакъат гишиге берсе, муъмин адамгъа, шогъар 70 савап бола деп бар. Бир Навадирде, артында бир янына бираз алышына, 70 савап бола деп бар. Дагъы, сонг шо, ну, оьзюню тухумуну къарабаты, къардаш болгъан пакъыр гишиге берсе, о 100-ге де артыкъ. 100 савап. Эгер ону ата-анасына берсе, дагъы да 900-ге чыгъа, 900-ге чыгъа. Ата-ана зигьарны буса, шо атасына садагъа этип берген бола, сююндюрюп, опуракъ алып, зат алып, атасына этген, о 900-ге чыгъа гете, арта о. Эгер муталимге берсе, муталимге 9000-ге чыгъа. Шо кюйде эте туруп, муаллимлеге бергени, муталимлеге бергени, о кёп арты санавсуз болуп, бу артыкъ къалагъан. Неге? Илму артыкъ бола. Садагъа этеген заманда оьлюге пайда болсун деп этебиз. Базаргъа баргъан заманда 1 манат хайыр болагъан ерге беремисен, 10 манат хайыр берген, оьлгенге сатасан. 10 манат хайыр болагъан ерге сатасан. Шону йимик, оьлген оьлюнде пайда гелген акъчаны артына васиятгъа чыгъагъанланы. О онча пайдалы затгъа чыгъарса яхшы болар. Ай, мадраса, муталимлер де арив, шолай да арив барып туруп, олар берсе, артыкъ болар. Неге, оланы садагъа да бола, ондан дин де арта. Дин де арта. Шолай зат бар. Эгер бир закат болмагъан, закат, пакъыр, аты болмагъан сонг тиймей закат. Шолай садагъаланы болгъунча, ай, алдын ери садагъалар бар, садакъатун жария деп де бар, ашап бите къалагъан булай садагъалар бар. Бир дагъы да бар, йылда-йыллагъа юрюйген садагъа, не де? Межит ишлесе, мадраса ишлесе, кёпюр ишлесе, булакъ тартса, гьали жигерлер де чайын булакълар болуп къалгъан. Шулай да, гьали инсанлагъа пайдалы, кёп халкъ, кёп узакъ заман къоллап турагъанлар бар чы. Шулай да, гьали бир кёл этген кюй бола, юртну жамаатны пайдасына биз сув гелтирсе де, биз этейик, шулай жамаатны пайдасына болагъанлар, шолар, шу нече йыл, 100 йыл яда 1000 йыл къалса, бир булакъ тартса, шу 1000 йыл шондан шу булакъ йимик къабуруна нур, савап артып тура, агъып тура. Масала, шулай ишлер артыкъ бола. Динни, гьали, масала учун, шагьарда мадраса бар, масала учун, яда сизде юртда мадраса бар. Гьали бир адам 1000 манаты бар. 1000 манат бир муталимге берсе, шо яда мударрисге берсе, нагагь мударрислер, шо бир акъчасы болса, олар мударрислер гьакъы бола олар. Ишлеп болагъан бола. Гьали шо оьзюне гьакъ бермесенг, олар ишге барып, семьясын сакъламакъ учун, ожагъын сакъламакъ учун иш юрютме герек. Ону юрютме десе, охув, тасула динни ишлери юрюлмей. А шулай мадрасаны касына, затына берсе, шуну акъча болгъан заманда беш-алты мударрис тутуп, авул межитлерде де, гьар шей охутуп, халкъ динли болуп, исламгъа да къувватлы болуп, оьзлеге де яхшы болур. Шо, ону ичинде гьар гюн биз той мийин этебиз де, оьлюге пайда бере этген, зикруда, затда, Къуранда пайда бере. Болгъанча дагъы да пайда, бу алимлеге гетгени яхшы бола да. Бир мадрасагъа берип, муталимлеге, мударрислеге де болагъан кюйде, гьакъ этип береген кюйде, ай, шулай да артыкъ бола. Межитге берсе, адамлар борчда закат болмагъан сонг, закат ярамай межитге. Берип, масала, флан гелтирип 500 минг сала, флан бир 1 миллион сала шу межитге. Ондан да олар къадини юрюте, будуну юрюте, мударрислеге бере, шону булан динге де кёмек бола, жамаат да жыйыла, жамаат да, яшлар гьюрметли бола, насигьат бола, бу къувват, халкъ да, жамаат да гючлю бола. Бу артыкъ бола минг керен. Этген яхшы.